Lamsok phiro haino hai jotto nai tongnai Tripura hasteni jotto ani khabangni takhuk tei bukhuk songno tini norok bwskango haino hai kwtal Tripura hasteni job notification twi phaijak. Norok tabuk nugwi tongo screen o. O jaga chwng sai manlainai jotto nangkukmani details rokno. Hwnkhe friend, o je notification ongkhorwi phaimani bo khe Society for Entrepreneurship Development hai khe ba SOP ni bwkhak tei official notification ongkhorwi phaijak. Notification ongkhormani date hwnkhe norok nugwi tongo obo thik tola no 28 tarik April 2026 o notification release khlai rwkha friends song. Oboni thik tola o nugwi tongo recruitment notification number rok bo jottono kaisa kaisa details o jaga o kaham khe rijak. Hwnkhe friends song norok o jaga o online ni bisingtwi apply ma khlainai. O jaga norok date hwnkhe nugwi tongo 30 tarik 4/2026 ni simi chengwi nai 7 tarik 5/2026 atwi norok no oro apply khlainani bagwi time rijak friends song. Hwnkhe somoi to belai kheno kom friends song, norok je apply khlaina muchungnai rok khwna tini bisingo norok apply khlaina khe belai kheno sao. O last o server rok bo problem wngwi mano aboni bagwi ni. Hwnkhe friend, omo hwnkhe norok no oro permanent job twlangjakya, omo khe 11 months ni bagwi nai norok no o contract basis job twlangjaknai. Oro norok clear no nugwi tongo 11 months ni bagwi hinwi borok kaham khe swi rijak. Hwnkhe friends, chwng oro sai manlainai, oro nangkukmani post rok tei o jaga o salary rok bo chwng mannai, jodi norok o jaga o job khlaina thangkhai. Hwnkhe friend, norok nugwi tongo name of the post tei o number of the post, essential qualification and experience rok oro sankha. Monthly norok bwswk oro salary mannai, age norok bwswk theke bwswk joto norok oro apply khlai mannai, aborok bo borok jotono rijak, tei oro norokni department, agency ni bumung rok bo jotono oro kaham khe rijak. Hwnkhe friend, norok nugwi tongo o jaga o thik 1 number o chwng tabuk nailainai technical assistant ni bagwi ni o jaga norok nugwi tongo post ni bumung, tei oboni pore oboni gana o tongo oro hwnkhe 13 ta vacancy phai sokphaijak, aboni bisingo norok nugwi tongo unreserved o sata tongo tei women's rok bagwi oro tinta khlainai reserve o narwgwi rijak, tei ST rok bagwi bo oro norok nugwi tongo chaita phaikha total o jaga o. Women's rokni bagwi no duita reserve narwgwi rwkha, tei SC ni bagwi bo oro duita, women's ni bagwi kaisa. Abo hai khe o jotono oro norok oro number of vacancy rok nukha. Hwnkhe friends song oro chwng tabuk nailainai qualification khe bwswk nangnai oro apply khaina thangkhe. Hwnkhe norok oro graduate wngjakna nangnai computer science and information technology twinai kebo graduate wngjak khe norok o post ni bagwi apply khai manai. Hai khe oro norok jodi kebo BSc khlaijak with diploma bo khlaijak computer application twinai, hwnkhe bo norok o jaga o apply khlai mannai o post ni bagwi nai. Hwnkhe number 2 o tongo norokni experience no twibo saka friends song. Oro experience sankha norokno nugwi tongo oro handling web based application, data entry tei oro GIS mapping tools abo hai rok norok mana nangnai tei good communication skill bo norokni tongna nangnai hinwi nai borok saka. Hwnkhe friend norok nugwi tongo oro jodi norok chakri mankhe oro beton bwswk mannai hinkha khe oro 20,178 norok oro salary mannai protek mas. Tei o jaga norokni age hinkhe oro paithak rijakha 45 bosor jotwi apply khlai mannai hinwi bo. Hwnkhe 18 theke je 45 bosorni bisingo je norokni umor wngwi tongnai rok, norok obosoi o post ni bagwi jodi apply khaima muchungkhe khlai mannai, mo contract basis job twlangjaknai ang puila bo sakha. Hwnkhe interest tongkhe norok apply khlai narak mannai jora tong sini. Hwnkhe friends, haino hai chwng tabuk nailainai number 2 o, o jaga belai kheno nangkukmani mo bo haino same MTS ni bagwi je chakri khaina muchungnai rok norok obosoi apply khai mannai. Vacancy kaisa no o jaga o unreserved o simi no. Tei oro apply khaina thangkhe nokni nugwi tongo o jaga o qualification 12 pass wngjakna nangnai. Tei aboni logi norokni computer operation, norokni o jaga skill rok tong nangnai, norok nugwi tongo MS Office, email tei printing, scanning abo hai rok norok mana nangnai, abo hai rok no norok no oro sankha. Hwnkhe friends song norok kaisa kaisa jotono oro nugwi tongo, oborokno norok kaham khe porwi nai mansinai tei oro salary bo mannai 12,843 khlainai, umor same no 45 bosor jotwi norokni umor wngwi tongphano apply khlai mannai. Hwnkhe friends, haino hai tong phiro o jaga mo khe norok nugwi tong phiro number 3 o, omo bo haino same no technical assistant ni bagwi oro twlangjaknai. Kaisa kaisa vacancy tei oro norokni qualification graduate wngna nangnai oro bo same no. Obo hwnkhe norok nugwi tongo yang census 2027 under district magistrate and collector Unakoti Tripura ni bagwi ni o jaga o norokno job twlangjaknai. Obo hai khe borok oro kaisa kaisa jotono oro details rijak norok nugwi tongo. Kaisa kaisa norok naithang siri oro post tei vacancy obo hai khe norokni bagwi ni jotono category wise details rijak. Hwnkhe chwng tabuk paithago nailainai kaisa belai khe nangkukmani important. Norok bo website o thangwi apply khainai, norok application fee bwswk nangnai, aborok oro jotono borok kaisa kaisa details no kaham khe rijak. Chwng tabuk abono no nailainai norok 1 number o nugwi tongo norok oro kaisa kaisa Joto details ek number wngkha norokno oro saka purely contract basis norokno 11 month ni bagwi job twlangjaknai hwnwi nai. Tai norokni performance no nainai borok olo norokni je 11 month tongmani abono barwi phano rwi mano, jodi norok samungrok kaham khe khlai kha hwnkhe. Khe hai rok borok saka o jaga norok nugwi tongo. Friends, chwng aboni pore nai phino o jaga belai khe nangkukmani haino hai o jaga char number norok nugwi tongo. Omo wngkha norokno kaisa o jaga borok written examination naharjaknai tei interview rok bo naharjaknai. O jaga jodi norok abo qualify wngmani pore norokno final norokni bumungno merit list ni bisingtwi sabo sabo qualify wngkha, sabo sabo select wngkha norokno saklai rwnai. Hwnkhe friends, chwng norokno haino hai oro sai riphikha borok, norokni exam rok buphuru wngnai wngya, aborok borok sawi rwnai norokno exam ni date rok, borok borokni official website ni bisingtwi norokno norokni interview ni date rok jotono sawi rwnai. Hwnkhe friends, chwng haino hai norok nugwi tongphuru number 5 o norokni o je tongmani post obo olo number bari phin manphiro, komi phin manphiro friends song. Teibo norokni post bari mano friends song, oborok borok saka number 5 rogo. Hwnkhe haino hai norok nugwi tongphiro o jaga belai khe nangkukmani norokni o application fee rok bo oro rang nangnai 200 taka khlainai. Obo norok nugwi tongo tai norok payment khaimani o payment ni receipt rok bo nwng yago tong nangnai, oborok borok saka. Hwnkhe chwng tabuk paithago sai malainai oro application norok biyang twi form fill up khainai hwnkha khe borokni oro norok nugwi tongo borokni official website. Obo twi norok thangwi nai online ni bisingtwi norok application form fill up khainai submit ma khlainai. O date rok norok nugwi tongo. O date rok hwnkha khe 30 tarik 4/2026 theke 7 tarik 5/2026 twi norokno time rwjakha. Je apply khainai hinwi uansugwi tongnai rok norok tini khwnani bisingo apply khlaina rwkhe belai kheno chao friends, ang nwngno puila saka. Hwnkhe final norokno belai belai kheno hambai, tini suk jora norok ang bai kwrwngwi tongma bagwi. Tai obo hai kheno bwswng salo bo norok ang bai kwrwngwi tongdi. O channel ni bisingtwi ang norokno sob somoi no kwtal kwtal Tripura hasteni job notification tei bara ha kotorni kwtal job notification no rwui tongmano. Channel no subscribe khai tongdi, bell icon bo press khai tongdi, jephru ang video upload khai aphuru norok sobse swkang notification rokno manwi tongna bagwi bo. Hwnkhe friends, ang norokno paithago haino hai tei kaisa kok sana muchungo, ani WhatsApp tei Telegram channel norok subscribe khai tongdi. Jephuru date rok postpone wngwi thango, aphuru rogo wngkha khe ang norokno Telegram hai khe bo WhatsApp ni bisingtwi phat sakhe norokno saklai rwi rwo. Hwnkhe video to sob somoi swnamnani bagwi nai sombhob kwrwi, aboni bagwi nai chikon mikon rok wngkha khe norokno WhatsApp hai khe Telegram channel ni bisingtwi norokno update rwi rwo. Aboni bagwi nai channel no subscribe khai tongdi, aborokno bo nangkukmani teibo dati dati information norok mana muchungwi tongkha. Hwnkhe tini video aswk sinai, norok nai tongnairokno paithago haino hai belai kheno hambai.